Malia, fakaʻekeʻeke hoku loto ʻa e ʻEiki, ʻe Laumālie ʻo e ʻOtua hoku Fakamoʻui, ʻe ʻAfitaulalo mai ʻa e meʻa mai ʻo e kakala. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fakahoko atu e fakafofonga tonu ʻo e efiafi ni pea mei Longoteme, Siasi Katolika. Ko e ouau ʻo e efiafi ni, ko e ʻamanaki ke fakahoko ʻa hono huufi ʻo e Holo Vila Malia. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho Tuʻapulelulu, ʻaho 28 Tīsema 2023. Pea ko e ouau misa fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ʻe kau ki ai ʻa e kau hiva ko ia ʻa e Sōfeli Kakala. Pea ʻi he lutisia e folofola, ʻe fakahoko e folofola ʻuluaki ʻe he ʻAositelēlia. Ko e folofola hono ua ʻe fakahoko ia pea mei Tonga ni. Pea ko e Saame fetaleʻaki ʻe fakahoko ia pea mei Nuʻusila. Ko e tokotaha fakahoko ʻa e ouau misa ʻo e efiafi ni, ʻe vetui pea mo e fakatauange te tau kau fakataha ʻi he ouau misa ʻo e ʻaho ni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tauange ke ʻafio ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. ʻAlo ʻetau maʻu ʻa e efiafi ko eni, ʻaho lahi ngaahi eni e kātoanga litūsia ʻa e Siasi. Tau fakaʻilongaʻi, fakamanatu kau māʻoniʻoni valevale. Taimi tatau ka kei fononga ia ʻa e ʻokatā ʻo e Kilisimasi, hono laumālie fiefia, kātoanga mamalu, fakamanatu e tupu tangata ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻO fai ai e kātoanga ʻi Misa, taimi tatau makatuʻunga, houngaʻia, koeʻuhi ko e taha e ngaahi nāunau, meʻangāue, ngāueʻaki e komunio ko eni. Palōkia, ʻo Haholo, fakatapui ia ka hili ʻetau misa fakafetaʻi. Houngaʻia e kāinga kehekehe, tafaʻaki ʻo e tokoniʻaki. Lava ia e holo ko eni. Fakaʻaongaʻi ia he kāingalotu. Vakavakao mo fale tapu ʻo e ʻOtua. Fakamāʻoniʻoniʻi ʻa hono kakai. Mālō e laumālie kau faifekau, kau pātele, masi kau tāpuaki, kau moʻi fuakava. Kau fakataha mo e kāingalotu, longo temeni, ʻi he fakavīkiviki mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻetau aʻusia fakamanatu ko eni Siasi, tau kau fakataha ai mo e toenga e Siasi fakamāmani lahi. ʻOmai ʻetau houngaʻia ʻi he holo, ʻo fua ia e fakaongosia, tō kakava, foaki moʻui, makatuʻunga e fiefia e ʻaho ko eni. ʻOku mou kamata ʻaki ʻo hangē ko e angamaheni, tali hotau vaivai, tau tāpuaki e meesi, ʻo kole ʻene fakamolemole kae taau ʻetau kau ki he misiteli toputapu ʻo e Misa. ʻOku vete ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku angahala ʻaupito ʻi hoku loto, mo hoku ngutu, mo ʻeku ngāue. Ko ʻeku angahala, ko ʻeku angakovi, ko ʻeku angakovi, ko ʻeku angakovi. Ko ia ʻoku ou kole ai kia Sangata Malia, ko e tāpuaki ai pē, ʻāngelo, kau sangata ʻofa pē, mo kimoutolu foki kāinga, mou hūfia au ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. Ko tau ange ke ifo mai ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ka ne tataki ai pē kitautolu ki he moʻui ʻoku taʻengata. Ko e kau māʻoniʻoni valevale, nau vikia maʻu pē ʻa e ʻAfiona. Tuʻunga he mate naʻa nau kātekina maʻa Kilisitō. Tauange ke mau fakamoʻoni ʻaki ʻemau moʻui ki he tui ʻoku talaki ʻe homau ngutu. Pea ʻoku mau kole eni ʻo hūfanga ʻia Sēsū Kilisitō, ʻoku ne ʻafio mo pule fakataha mo e ʻAfiona mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua pē taha ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko e folofola ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Sione. ʻOku ulo ai pē ʻa e maama ko ia he fakapoʻuli, pea kuo teʻeki ke mate ʻa e maama ko ia. ʻI heʻene ʻoho mai ʻa e fakapoʻuli, naʻe tuku mai ʻe he ʻOtua ʻa e tangata ko Sione, ke ne fakamoʻoni ki he maama ko ia, ke tui ai e kakai kotoa pē. Ko eni ʻa e fekau naʻa mau fanongo meiate ia, ʻo tala kiate kimoutolu, ʻa eni ko e ʻOtua ko e maama, pea ʻoku ʻikai ha momoʻi fakapoʻuli ʻi heʻene ʻAfio. Kapau ʻoku tau pehē, ʻoku tau poʻuli, tā ʻoku tau loi. Pea ʻoku ʻikai te tau fai ʻa e moʻoni, ka kapau ʻoku tau fou ʻi he maama, ʻo hangē ko ʻene ʻAfio ʻi he maama, pea tā ʻoku feohi ʻa e taha mo e taha, pea ko e mei he ʻOtua. Ko e meʻa ko ia ʻoku mahino ai ʻa e fānau ʻa e ʻOtua, pea mo e fānau ʻa e tēvolo. Ko ia, ʻoku ʻikai ke fai ha māʻoniʻoni ʻoku ʻikai mei he ʻOtua ia, kae ʻumaʻā ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻofa ki hono tokoua. He ko eni ia ʻa e fekau naʻe tala kiate kimoutolu mei he kamataʻanga, ke tau feʻofaʻaki, he ʻoku pehē koā ko ʻetau hangē ko e Keini, ʻa ia ko e tupu mei he fili ʻa e tāmateʻi hono tokoua. Pea ko e hā hono ʻuhinga ʻo ʻene tāmateʻi? Ko e ʻuhinga ko ʻene tāmateʻi, ko e naʻe kovi ʻa e ngaohi ngāue ʻaʻana, kae totonu ʻa hono tehina, ʻoua te mou nofo kāinga ʻi he fehiʻa ʻa māmani kiate kimoutolu. ʻOku tau ʻilo kuo tau hiki mei he mate ki he moʻui, he ʻoku tau ʻofa ki he kāingalotu. Ko ia ʻoku ʻikai ke ʻofa, ʻoku ne he mei mate ai pē. Ko ia ʻoku ne fehiʻa ki hono tokoua, kuo tāmate tangata ia. Pea ʻoku mou ʻilo, ʻilonga ha tāmate tangata, ʻoku ʻikai te nau maʻu ʻa e nofo ʻi he moʻui taʻengata. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau ʻilo moʻoni ai ki he ʻofa ʻa ē naʻe liʻaki ʻene moʻui ʻe heʻene ʻAfio, koeʻuhi ko kimoutolu. Pea ko kinautolu foki ʻoku totonu ke tau liʻaki ʻetau moʻui koeʻuhi ko e kāinga. Ka ʻilonga ʻa ia ʻoku ne maʻu ʻa e meʻa ʻo māmani, mo ne sio ki hono tokoua ʻoku ne masiva, ka ne taʻofi hono fatu meiate ia, pea ʻoku nofo fēfē ʻi he tokotaha ko ia ʻa e ʻofa he ʻOtua? Siʻi fānau, ʻoua naʻa tau ʻofa ki ha lea pē, ʻumaʻā ʻaki hotau ʻelelo pē, ka tau fai ha ngāue, mo fai moʻoni ʻetau ʻofa. Ko e meʻa ko ia te u ʻilo ai ʻoku tau ʻi he moʻoni. Pea te tau fakanonga ʻaki hotau loto ʻi he ʻao ʻo ʻEne ʻAfio. Kapau ʻoku fai hala kinautolu ʻe hotau loto, ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai lahi ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto. Pea ʻoku ne meaʻi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa e siʻi ʻofaʻanga, kapau ʻoku ʻikai ke fakahā kiate kitautolu ʻa hotau loto, ʻoku tau loto lahi, ʻi he fehangahangai mo e ʻOtua. Kae ʻumaʻā ʻilonga ha meʻa ʻoku tau kole ai, ʻoku tau maʻu meiate ia. Koeʻuhi ʻoku tau tauhi ʻene ngaohi tuʻutuʻuni, pea ʻoku tau fai ʻa e ngaohi meʻa ʻoku ne hohaʻaʻia ai, pea ko eni ʻa e tuʻutuʻuni ʻa ʻEne ʻAfio, ke tau tui ki he huafa ʻa hono ʻAlo, ko Sēsū Kalaisi. Pea ke tau fefaʻaki ai ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni naʻa ne tuku mai, pea tā ʻoku tauhi ʻene ngaohi tuʻutuʻuni ʻoku ne nofo maʻu ʻi heʻene ʻAfio, pea mo ʻene ʻAfio ʻiate ia. Ko eni pē ʻa e meʻa ʻoku tau ʻilo ai ʻa ʻene nofo kuo ne foaki mai. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Kau ʻAposetolo, vahe 1. Naʻa nau foki leva ki Selusalema mei he moʻunga naʻe ui ko ʻŌlive, ʻa ia ʻoku ofi siʻi ki Selusalema, ko ha fononga ʻo e ʻaho Sāpate. ʻI heʻenau hū atu ki he kolo, naʻa nau ō ki he loki ʻi ʻolunga, ʻa ia naʻa nau nofo ai ʻa Pita mo Sione, mo Sēmisi mo ʻAnitelū, Filipe mo Tōmasi, Pātolomiu mo Mātiu, Sēmisi ko e foha ʻo ʻAlefiusi, Saimone ko e kautaha mamahiʻi fonua, mo Siutasi foha ʻo Sēmisi. Naʻa nau fakaʻutu mauku ʻenau lotu, ʻo loto taha, fakataha mo ha kau fefine, pea mo Malia ko e faʻē ʻa Sēsū, mo hono ngaahi tokoua. Lolotonga e ngaahi ʻaho ko ia, naʻe tuʻu hake ʻa Pita ʻi he lotolotonga ʻo e kāingalotu. Naʻe ʻi ai ha falukunga kakai ʻe toko 120 nai ʻi he potu ko ia. Naʻa ne pehē, ʻE hoku kāinga, naʻe pau ke fakahoko ʻa e folofola naʻe tomuʻa folofola ʻaki ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ngutu ʻo Tēvita, ʻo kau kia Siutasi, ʻa ia naʻe hoko ko e fakahinohino kiate kinautolu naʻa nau puke pōpula ʻa Sēsū. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. E konga eni mei he ongoongolelei toputapu ʻi hono tohi ʻe Mātiu. Misi ʻe Siosefa, ʻo ne sio ki ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻoku tuʻu mai. Pehē ange ʻe he ʻāngelo, Tuʻu, holo ke vave mo e tamasiʻi mo ʻene faʻē ki ʻIsipite. Ke mo nofo ai kae ʻoua ke u toki fakahā atu, ke mo foki mai. He ʻoku kumi holo ʻe Hēlota ʻa e tamasiʻi ke tāmateʻi. Tuʻu kei poʻuli ai ʻa Siosefa, nau holo mo e tamasiʻi mo ʻene faʻē ki ʻIsipite. Naʻa nau nofo ai ʻo aʻu ki he pekia ʻa Hēlota, moʻoni ai e lau ʻa e palōfita, Naʻa ku ui hoku foha ke haʻu mei ʻIsipite. Mahino kia Hēlota kuo hao e kau tangata poto. Kuo hao e kau tangata poto mei he hahake heʻene tauhele, naʻa ne houhau ʻaupito. ʻO ne fekau ʻene kau sōtia ke nau ō ʻo tāmateʻi kotoa e tamaiki tangata taʻu 2 fai ki lalo ʻo Pētelihema mo e feituʻu atu ko ia, fakatatau ki he meʻa naʻe talaange ʻe he kau tangata poto. Moʻoni ai e folofola naʻe fakafou mai ʻe he palōfita ko Selemaia. ʻE ongo mai ha leʻo mei Lama, ko e fetangi ʻo Iāvē. ʻA ko Lesieli ʻoku ne tengihia siʻene fānau. ʻIkai lava hano fakanaʻanaʻa, ʻoku nau mate kotoa. Ke maʻu pē māfana ʻo e Kilisimasi, mo e laumālie fakafiefia, ʻe liu ai ʻo fetapatapaki e ngaahi ʻuhila maʻa hotau ngaahi fale nofoʻanga. Vēkeveke fiefia e fakatahataha e ngaahi fāmili, ʻo e taʻefemātaaki. ʻOmi ai kiate kitautolu e faingamālie, tau sio fakamamaʻu ai ki he misiteli ʻo e tupu tangata. ʻOmai ai e ʻīmisi ʻo e tuifio, neongo ʻoku loto mālohi ange e ʻīmisi fakaʻofoʻofa ko ē, ʻomai e fiefia. Koeʻuhi ko e fai ʻe he ʻOtua ʻa e fuʻu mana ko ia. ʻE kei fonu e meesi, neongo ʻa e angahalaʻia ʻetau moʻui. Fotu mai pē ngaahi ʻīmisi fakafofongaʻi e poʻuli. Pea fetakai ai pē ʻa e moʻoni ko ia talu mei tuai. Talamai ʻa e moʻui, ko e aʻusia pē maama, ko e fiefia, ʻataʻatā pē, pea maʻu ai pē. ʻO toe fele mo fafo pē siʻa ngaahi fononga ʻetau aʻusia. ʻA sino mai e poʻuli, ngaahi aʻusia tamaki. Kau ai e mole ngaahi ʻofaʻanga. Hā fua e ngaahi mafai ʻo e poʻuli, pe ko e angahala, pe ko e kovi. ʻI he ʻaho ni ʻoku fai kātoanga e siasi, hono fakaʻilonga ʻo e māʻoniʻoni. ʻI he uhouhonga pē ʻo e fetakai ʻa e ongo uaʻi Ivi mālohi ko ē. Ko e poʻuli, ko e angahala, ko e maama ʻa e ʻoku ui kitaua ke tohoaki ki ai ʻeta moʻui, pea ke nofo maʻu ai, pea ke ne hanga ai ʻo maʻu kitautolu e mālohi ko ia, ke tau ikuna pe teke mālohi ʻa e ivi e poʻuli taumaiā, ʻe matoʻo ia ko e konga ʻo ʻetau moʻui fakaetangata ʻi lalo ni. Ka ko e ʻaho ni leva ia, hoko mai e maama ʻi he kiʻi valevale, ka ko e hifo e ʻOtua ʻImanuela, naʻe kamata pē ia mei he kamataʻanga pē ko ia. Naʻe fotu mai pea aʻusia he kiʻi fāmili tapu. Naʻe fāʻeleʻi ai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa e ngaahi kanongatāmaki ʻo e moʻui. Kuo pā mai kia Siosefa, Kosipeli, hola taki, fakavave, taki e kiʻi valevale, pea taki mo e fefine ʻa Malia, mou hola ki ʻIsipite. Ka tau fakaʻuta atu ki ai siʻi kaungā fononga. Ko e aʻusia ia, puputuʻu, manavahē, taumaiā kuo hangē ko e kuonga ni ko e heka meʻalele. Ko e taki he lami he kiʻi ʻasi. Fononga ʻi he hake mo e hifo, makamakaʻia. Ka ko hono fakamoʻoni ia, naʻa mo e tamasiʻi ʻOtua naʻe palōmesi pea hoko ʻo tangata. Naʻe kamata pē ʻi hono loto fale tonu. Kamata pē ia he fakamanatu ko ia e talanoa, fonu e ngaahi fale tali fononga. Iku ai e ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Mo hono haʻahaʻa, mokosia, hafu e ngaahi kanongatāmaki ko ia. Kae kehe, ko e Kosipeli leva eni ko e hola ki ʻIsipite. Pea ko e kau valevale ko eni ʻoku haʻanautolu ʻa e ʻaho ni, ʻoku ne toe ʻomi pē ʻa e fakamoʻoni ki he moʻoni pē ko ia. Nau mate taʻe hanau hia. Ui ai kinautolu ko e kau māʻoniʻoni valevale. Tuʻutuʻuni ʻa Hēlota. ʻOsi ia ʻene ongoʻi kuo lohiakiʻi ia ʻe he kau poto. Hola kinautolu ʻalu he hala kehe. Pea koeʻuhi ko e ʻiate ia e loto kovi, loto fielahi, ʻo hai ha toe tuʻi ke ne hanga fakauouaʻi ia. Pea ne tala, mou ō ka mou ʻilo e kiʻi valevale, mo hono fetuʻu, mo hono maama, mou ōmai ʻo tala mai, ke u ʻalu atu ʻo ʻatolāsio ki ai. Koeʻuhi ko e kau poto eni naʻe tataki kinautolu he maama ʻo e tauʻatāina. Ka ʻikai ko e laumālie ʻo e tāufehiʻa, mo e sāuni, mo e fielahi. Naʻa nau ō leva ʻo ʻilo e kiʻi valevale, tataki kinautolu he maama ʻo Petelihema. Pea nau ō nautolu he hala kehe. Fai leva e tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi ko eni, ʻo Hēlota. Taʻu 2, fai ki lalo, tāmateʻi. Ko e ʻuhinga ia ʻaho ni. Teʻeki ke aʻusia ʻe kitautolu ʻi Tonga ha faʻahinga aʻusia pehē ko ha tāmateʻi tokolahi, fakatangaʻi ha kakai. Mahalo ko e meʻa ʻoku tau aʻusia kitautolu, taputuputu ange ko e aʻusia tamaki e liuliuaki e ʻea, tsunami, mofuike. ʻOku teʻeki ke tau aʻusia kitautolu hangē ko e ngaahi fonua lalahi ʻi māmani, meʻa ʻoku ui ko e genocide. Tāmateʻi e lauiafe. ʻA e moʻoni ko ē ko e konga e poʻuli naʻa ku talanoa ki ai. Ngaahi fonua ko e fakamuimui taha eni, ko e tāmateʻi ʻi ʻIsileli, ʻaho 7 ʻo ʻOkatopa. Pea ʻe nofo ʻa ʻIsileli ia fakamanatu e ʻaho 7 ʻo ʻOkatopa. ʻOsi kalanga kinautolu. ʻE ʻikai ngalo ʻene mau moʻui. Hono tāmateʻi taʻe ha hia ʻa e fānau iiki mo e kakai lalahi. Toko 2000 tupu. Naʻe aʻusia pehē he fonua ko Luanda, 90 tupu ia. ʻOku talanoa ki ai ʻoku teʻeki ke tau aʻusia ʻe kitautolu ke tau fakaofiofi atu ke fakaloloma e ʻuhinga ko ē, ko e puipuituʻa e ʻaho ko eni. Tāmateʻi e fanga kiʻi valevale. He tuʻutuʻuni pē ʻa e maʻu mafai ʻe taha. ʻEne fakaʻaongaʻi hala hono mafai, ko e tuʻi. Ke fai ai e tāmate fakapoongi e fanga kiʻi fānau. Naʻe ʻi ai e tāmate lahi ko e fonua ko ʻIukaniā. Tokolahi. Tāufehiʻaʻaki ʻa e ongo matakali ko e Tutsi mo e matakali ʻe taha. Tokolahi ai ko e kau Katolika. Hangē ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ai e ʻata pe fēfē lotu, fuʻu fonua Katolika ko eni, he taʻu lahi. Pea ko e hoko pē ko ē maveuveu ko e meʻa fakamatakali. Kuo mālohi e meʻa fakamatakali ia, mālohi e anga fakafonua ia. Lōmekina e tui ʻOtua ia. Tāmateʻi e kakai, lau afe. Ko e talanoa ki ai ko e ʻikai ke tau hangē ʻoku tau nightmare he ngaahi talanoa falifia ko ē. Kau ʻomai kimoutolu ki he ʻuhinga e ʻaho ni. ʻI he uouhonga ʻo e fuʻu fakatangaʻi pehē e fānau valevale. Pea ʻi he fofonga leva e siasi, ne fakafofongaʻi ʻa e ʻEiki, ʻa e fofonga e ʻOtua, ʻi he uouhonga e ʻū pōpōʻuli ko eni, mo hono nunuʻa tamaki. ʻOku ne fokotuʻu leva, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe pehē ni. Ke fakaʻilongaʻi ai ʻa e mate taʻeʻaho, ʻa e hia. ʻA e fanga kiʻi valevale ko ē. Tautolu ko e siasi, ko e tumutumu ia ʻetau hanga ʻo foaki ha kakala, ke fakakalauni e fakaʻilongaʻi. Pea tau ui ko e kau maletile, ha kakai naʻa nau pekia, fakatangaʻi kinautolu makatuʻunga heʻenau tui ki he ʻOtua, pe fakamoʻoni ki he ʻOtua. Ka ko e ʻaho ni, ko e fehuʻi lahi ʻe ʻeke, ko e hā e ngāue naʻe lava e fanga kiʻi valevale? Kuo fakapalea pē ai kinautolu ki he tumutumu e fakapale ʻa e siasi, ke fakaʻaiʻai ki he kau hoko atu, ko e kau maletile, ko e kau maʻata. ʻAho ʻaneafi, naʻa tau fakamanatu ki he tumutumu e fakamoʻoni ko ia, Sangato Sitīveni. Ko e ʻuluaki maʻata ia ʻa e siasi. Naʻe fekau ke taʻofi, ʻoua te ke toe ʻalu ʻo malangaʻi ʻaki ʻa e moʻoni, toe malangaʻi ʻaki ʻa e hingoa ʻo e tokotaha ko ena. Naʻe ʻikai ke fie tuku ia he tokotaha ko eni. Mālohi ange ʻiate ia ʻene tui, hoko atu pē ʻene malangaʻi. Maletile ia. Ko e fehuʻi leva ʻo e ʻaho ni, fanga kiʻi kau valevale ko eni. Fai kātoanga ʻa e siasi, kātoanga mamalu e liturgy. Ko e hā ʻenau meʻa naʻe mavivi ke fakakalauni kinautolu? ʻOmai e siasi, ke tau hiki kinautolu ki ʻolunga. Koeʻuhi he ʻoku kehe e fofonga ia ʻa e ʻOtua heʻene vakai ʻi he sio ʻa māmani, tau toki fakakalauni ha taha. ʻAsi mai haʻane ngāue lava. ʻI he ʻaho ni ʻosi ko eni te tau fononga ke ō mo fuʻu holo. Ko e ngāue lava ia. Lahi e kau teunga kangalū he ʻaho ni. Mālō ʻAositelēlia. Masiva e motuʻa ni ia. Ko e kolekole pē. Ki he Ualapī, ʻOlopeleki, ki Nuʻusila, ki heʻena pāteline. Heʻikai tuku e kolekole. Pea ko e ʻaho ni tau fiefia. Ko e ngāue lava. Ka ʻi he ʻaho ni mo hono ʻuhinga fakalitusia, e kalenita ʻa e siasi, naʻe ʻikai ke lava ha meʻa ia ʻi he vakai ʻa e tangata. Ko e fanga kiʻi valevale. Toe ʻomai pē siasi ke fai e sio fakamamaʻu ki ai e siasi. He naʻe pehē tofu pē ʻa e ʻīmisi ʻoku kei uloulo ai e maama ʻo Pētelihema. Ko e kiʻi valevale. Ko e hā haʻane meʻa ʻe lava? Foʻofoʻo hake. Ko e foʻi lea ia ko ē ʻoku mahino pau mo lahi hono ngāueʻaki. Vulnerable. ʻElela telefua. Manatu ʻemau kei iiki, taaʻi lahi ai ʻeku tamai. ʻA ia ko e fāʻeleʻi mai ko ē iiki hifo ʻia au. Mau aʻusia leva sio mata ki he fanga kiʻi pēpē, ʻa ia ko e foʻi toko tolu ʻi lalo. Fāʻeleʻi mai ko ē kiʻi pēpē. ʻI he taimi ʻe taha kuo sio ki ai ʻemau faʻē kae ʻave ki he tokotaha lahi, ke hukihuki kiʻi pēpē. Pea mau pāpā sio leva mautolu, pea ko e manatuʻi lelei, ʻoku maʻu pē ko ē kiʻi pēpē, ʻa ia ko ē mau kiʻi tuofefine ko ē ʻi lalo. Hanga ia ʻo hiki ʻo lī ki ʻolunga ha papa. Vave mai ʻemau tangataʻeiki. Tapu ʻaupito te ke toe fai e meʻa ko ē. Sio ki he kiʻi valevale. Vaʻinga fakakata kimoutolu pāpā siʻi kiʻi pēpē. Ka naʻe hala hoʻo hapo, mate. Tau e fuʻu pā. Mate motuʻa ko ē naʻe pāpā siʻi. ʻOku tau kata, ka ko e tuʻu laveangofua ia ʻo e ʻata ʻo Pētelihema. ʻOmai leva ʻe Siasi e kau valevale, naʻe fakatangaʻi ʻikai ke hanau hia, ke fakakalauni kau maletile ʻo tomuʻa loto hēvani. Tau sio loto atu ki he meʻa naʻe fai, fakalilifu, fulikivanu. Hiki hake hake, hiki hake manumanu, tuʻusi. Ko ʻeku ʻomai pē hūfanga he fakatapu, ke tau fakaofiofi. He ʻoku teʻeki ke aʻusia ʻe Tonga ia, mahalo naʻe fai pē taimi ko ē tau fakafonua kovi. Mahalo motu poʻulaki, toki fakatātahaʻi mai ʻa Tonga. Ka naʻe ʻi ai ʻetau ʻū tau pehē ka ʻoku maʻu ʻikai ke lēkooti ia. Naʻe aʻusia hotau kakai ia, tāmate fakalilifu. Mālō mo e lotu lelei, tafoki ʻa e hau, pea tau lotu. Ka ko e meʻa naʻe hoko ko ē ʻi loto Selusalema. ʻO e ʻuhinga naʻe ʻomai ʻe Mātiu heʻene tohi ʻa e talanoa ki he fefine ko Lesieli. He ko e toe aʻusia ia ʻe ʻIsileli, toe fakaloloma ia. ʻOmai leva ʻe Mātiu ʻi he konga tohi ko ē naʻa tau fanongo ki ai. Fakamui mānoa ʻaki ʻene talanoa ko ē ke fai ʻe Hēlota e tāmate ko ē kau valevale. Tokua ne hangē ko e tangi ʻa Lesieli ʻi Lama, kolo ia ʻo ʻIsileli. ʻI he fakaholo mai e kau ʻIsileli e kau tangata ke hā, ke taki pōpula, ke fononga ki ha fonua muli ki Pāpilone. Kae sio pē fanga mali, sio e fanga faʻē, ko e tangi ʻa Lesieli naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Mātiu. Teʻeki ke tau mamata tautolu ha meʻa pehē. Fakaholo atu pē ko e kau fītaʻa ko ē toe hohoi mai ki he puleʻanga ʻAsilia, taaʻi ai pē he ʻotu ko ia. Pea ko e kiʻi kau fakalongo mate pē naʻa nau sēini ʻo fononga mei ʻIsileli ki Pāpilone. ʻOmai ʻe Mātiu e talanoa mo e ʻata ko ia, ʻene fai ʻene kosipeli, ʻene talanoa e meʻa fakalilifu naʻe hoko pē mei he kamataʻanga hono fanauʻi ʻo ʻaloʻi mai ʻAlo ʻo e ʻOtua. Naʻe taki fakavaveʻi leva. Kae fai e fuʻu fakatanga ko eni ʻa Hēlota. ʻI he fofonga leva e siasi, ko e kau maletile ia. Naʻa nau mate, koeʻuhi ko e talanoa e Mīsaia naʻe kikiteʻi. Naʻa nau kau pē he siʻi mate tonuhia, kae ʻatā e hala. Hola takiʻi ai leva ko ē ki ʻIsipite. ʻE fakalea ʻe Mātiu naʻa nau nofo ai pē, ʻo tali kae mate fuʻu tuʻi fielahi, pea nau toki foki leva. Ko e ʻomai ʻata ko ia siʻi kaungā fononga. Ke tau muʻonoa pē mahalo kitautolu ʻi Tonga. Mahalo ko e kiʻi ʻata fakalilifu pē te ko ē naʻe aʻusia kitautolu, pea u pehē pē ko e hoko pē fakapolofitesio. ʻA e pā e moʻunga afi. Ko e ʻaho ʻe taha ko e tangi ai pē mo e kalanga, mo e leleoma. Siʻi kāinga ko ē fono ʻi Mango. ʻAosi mei ai ko e ongo pē he Letiō Tonga, mau pehē ko e ʻaho fakamui. Pea te tau toe fakamanatu ia ʻaho 15 Sānuali. Ke foki mai pē mei ʻApai. Aʻu tonu ki he kiʻi feituʻu naʻe uesia ʻe heʻetau Pāpilone fakatonga e pā e moʻunga afi. Uesia ai ʻa Tungua. Te u lele atu ki ai. Fakafeʻiloaki. Mei he kau aʻusia tonu. Pea u foki mai leva. Ke kei hoko ʻosi atu hotau ʻaho 15 Sānuali. ʻOua ʻe tuku noa. ʻOua ʻe tuku noa. He naʻa tau moʻui fēfē naʻe lau ʻe māmani puli kātoa Tonga. Melemo. Naʻa mou siʻi tokanga mai ai mei muli. ʻAositelēlia, ʻAmelika. Mou fiu e fetuʻutaki mai, kupu lia ki ʻotu felenite ia. ʻIkai ke ʻasi ia he mape, ʻikai ke ongo ia he vakai ʻea mo e letiō. Kei luelue pē ʻa Tonga. Lau ia kuo ʻosi melemo. Ko e foʻi pulu ʻātomi mālohi ange Hiroshima. Ko eni mau kei luelue pē. Ko e ongona ko e afo e ʻaho ko ia ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Lau ai e tokolahi ʻo pehē, naʻa ko e foaki ko ē ʻe he ʻUluaki Fā. Tō ai e ʻofa. Tui pē ʻoku ʻi ai e fekaukauʻaki. ʻOku ʻi ai pē naʻa ha moʻoni. Naʻe tafoki pē ʻa e hau. Naʻe ʻikai ke hangē ko e fuʻu tuʻi naʻa tau fanongo ki ai. Papitaiso. E tui Kalisitiane. Naʻe Fakatahatahaʻi pē hono kakai. Pea ne foaki ʻa Tonga. Ko ʻeku lave ki ai koeʻuhi ko e fakamuimui taha pē ia ha aʻusia tamaki. Ko hai te ne ʻilo ʻoku kei ngāngāʻehu pē ʻa lalofonua? He tau ʻi he ring of fire. ʻA ia ʻoku ʻomai pē pōpoaki ʻaho ni, ke tau femiliʻaki pē ʻa e maama mo e fakapoʻuli. ʻOku ʻi ai e poto, molemole pē te u kiʻi malanga nounou pē ki he houa ʻe taha. Ka ko e poto ko eni, tangata filōsefa ko Charles Pierre Bucaille. Tangata Falanisē eni, senituli 19 pē. Tangata ko eni ko e naʻe agnostic. Ko e agnostic ko e kakai naʻa nau fakaʻatamaiʻi pē meʻa kotoa pē. Lōsikaʻi fakaʻatamai pē, fakafalala pē ki honau ʻatamai mo e hā fua. Ka naʻe iku pē ʻa Charles Pierre Bucaille ʻo Siasi ʻa e Katolika. Hili ʻene aʻusia ʻa e ngaahi fakatamaki kehekehe, ʻalu atu pē ʻene fakaʻuhinga fakaʻatamai ʻo ngata. Naʻe ʻi ai leva ʻene lea ʻiloa ko eni, ʻa e filōsefa ko eni. Life holds only one tragedy, not to have been a saint. Fakatonga eni. ʻOku taha pē ʻa e meʻa fakaloloma taha ʻi he moʻui, ko e ʻikai ke te lava hoko ko ha māʻoniʻoni. Pea fakalea ʻe taha ʻene kupu mahuʻinga ko eni, ʻa e poto ko eni, naʻe tafoki ʻo tui. Ko ʻetau project he moʻui ke tau māʻoniʻoni. Pea ko e taumuʻa tefito ia ʻo ʻetau hoko tangata. ʻO hangē pē ko e ʻuhinga e hifo ʻa e ʻOtua ʻo tangata, ke ngaohi hotau tangata, ke hangē ko ia. ʻO hā? Māʻoniʻoni. Ko e lau ia ʻa e poto ko eni. The only tragedy, ko e meʻa fakaloloma taha ia he moʻui. Ko e lea eni ʻa e poto. Naʻa ne aʻusia kehekehe, fakaʻatamai. Pea aʻu ki he konga ko ē ʻoku felāveʻi mo e ivi e poʻuli naʻa ku talanoa ki ai, ʻa e ʻīmisi ʻo e angahala, mo e ivi e fakatauele pe ko e tēvolo. ʻIkai ke ʻi ai haʻane tali ʻana ki ai. Siʻi kaungā fononga, ko e aʻusia ko eni, ko e aʻusia ʻe kimoutolu ko ē. Tau pehē ʻo vale pē kuo mate ʻekisiteni ha taha. Ko e tau faʻa ʻilo tautolu e tali ki ai. Haʻu e fefine, kuo u kei pātele. Vahevahe mai e suicide ʻa ʻene kiʻi tamasiʻi. Kuo u kei ngāue fakapalokia. Talanoa e fefine ko eni mo ʻene ʻaʻau ki tuʻa. Pātele. ʻIkai te u ʻilo ʻe au pe ko e fakalea naʻa ne pehē. Ko e hā te u kei tui ai ki ha ʻOtua ʻofa, mo faitotonu, mo māfimafi, ka ʻoku ne kei fakaʻatā ʻa e fuʻu poʻuli lōloa pehē ke hoko? ʻE kiʻi pele, haohaoa ʻa taʻe ʻi ai kovi naʻe fai. Noʻo ʻa toʻo ʻene moʻui. Kae fai fakamatala e fefine naʻe ʻikai te u ʻilo ha tali. Au tangutu pē ʻo fanongo pē, fanongo pē. Pea aʻu ki he taimi ʻo ʻene fakamatala, ʻene fifili ko ē ki he misiteli ʻo e poʻuli ʻoku ou talanoa ki ai. ʻEne vakai mai kiate au, lele pē hoku loʻimata. Pea matangi. Pea aʻu ki he fakaʻosi, ko e taha ia e kiʻi foʻi move ʻikai ngalo ʻiate au. Ne ala mai leva ki he kiʻi tissue ʻi pēketi. Holoholo hoku loʻimata. Pea u ʻalu ʻo lotu. Tatafi. ʻO kamata leva ke ma sio foʻou he momeniti ko ia. Ko e talanoa ki ai, ko e taimi ʻoku tau aʻusia ke tau ʻilo ha tali. Ko e tali pē ki ai, ko e loʻimata. Ko e tangata naʻa ne faʻu e tohi, The Tears of God. ʻEne aʻusia, tā ko e tali pē ki he ngaahi momeniti, he ʻikai ke ta lava ta fikaʻi. ʻE anga fēfē ha ʻOtua pehē? Hangē ʻoku ne fakaʻatā e ʻū meʻa ko ē. Pea pehē ʻe he punake ko eni, ko e tali pē ko e loʻimata ʻa e ʻOtua. Ko e tali ʻa e fale manu. ʻA e tokotaha naʻe kamata pē kamataʻanga ʻene aʻusia ʻa e ivi e poʻuli, hola takiʻi. Mahalo naʻe momofi pē ʻa e siʻi manavahē ʻa Malia. ʻI ai foki e lau ʻa e tokolahi, ko e tupu manavahē ʻetau fānau. Nau ongoʻi ko ē ʻoku ʻikai ke nau ongoʻi malu pe confident, ʻe kamata pē ia ʻo tipeni he faʻē. Kapau naʻe ʻosi aʻusia pē he faʻē siʻano tāpalasia, pe ko e hā e ngaahi faingataʻa, ka ʻoku kei manava ki pēpē, ko e kamata ʻene aʻusia. Ko ʻeku lave ki ai koeʻuhi ko e nānunga e moʻui ko eni siʻi kaungā fononga. Tā tokolahi ʻeta fifili ko e hā ha tali ki ai. Ko e taimi lahi, ʻikai ke ta maʻu e tali. ʻI ai e kiʻi taimi naʻa ku kiʻi faingataʻaʻia lahi. ʻE fanga kiʻi meʻa holo pē, taiosisi, kiʻi fihi fakalotofale. Kau ke u kau faifekau. Haʻu e tāupoʻou, kuo ne ʻosi pekia. Pikopō, I feel for you this time. Pea ne ʻomai leva e kiʻi foʻi afo ki heʻene kiʻi fale. ʻAlu pē muʻa, ʻikai ke u ʻilo. ʻAlu pē koe ʻo tangutu he ʻEukalisia. Pea u fai ki ai. Pea u ʻalu pē ʻo tangutu pē ʻEukalisia. ʻO sio ki he kiʻi tiapolo, ʻo sio ki he kolosi. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ko ia, ko e tali pē eni ki he Kalisitiane. Ko e sio ki he kolosi. Ko e tali pē eni ʻa e ʻOtua ʻoku ne tutulu. He naʻe hifo ia ʻo ne kātekina e mamahi pea pekia. Ko e ʻuhinga e misiteli e tupu tangata. Ko ʻetau sio fakamamaʻu he kamataʻanga, ha aʻusia ha ʻOtua pehē. Ko e taimi lahi, siʻi ke ta ʻange faingamālie ko ia. Ka kuo ʻomai pē kiʻi talanoa ko ena ʻoku lave ki ai ke fakakupukupu e poto ko eni. Ko e fakamanatu kiate kitautolu. Ko e ʻaho ni, mou kaihaʻasi ʻa loto hēvani ʻe he fanga kiʻi fānau. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi pē ʻo loto fale, ʻo hangē ko e vahevahe ʻa e faʻē ko ena ʻoku talanoa ki ai. Ko e tali pē. ʻE ʻosi e moʻui ni, ʻoku ʻi ai leva e tuʻa milie ki he kauvai ʻe taha. Ka ʻoku kamata atu pē mei he kauvai ko eni. ʻE tau fua kolosi pē. ʻE tau tangi pē. Pea tau kata. Pea tau fiefia. He ʻoku ʻi ai e ʻaho ki hono meʻa takitaha. Ka ʻi he fakaʻosi, ko e ʻuhinga ʻe ʻImanuela. Naʻe liʻaki kātoa e tokolahi ʻa ko e kolosi. Hola kotoa e kau tangata. Hola kotoa kinautolu naʻa nau vēkeveke. Ko e toe ko ē he lalo kolosi, kiʻi tokosiʻi. Pea kau ai ʻetau faʻē. Ko e fakaʻosi e vahevahe. Talanoa e tokolahi, ʻasi ʻetau faʻē, ʻoku tangi, ʻoku tutulu. Ko e hā pē hano fakaʻuhinga. Tā pē ʻuhinga ʻoku tui ki ai e siasi, te ne toki feinga pē ke fakamoʻoni ʻa e ʻuha ko ē ʻoku pehē ko ē. Anga pē fakakaukau e tangata. Pea te ne fakamoʻoni pē ʻa e ʻuha mo e ʻū mana fakaʻofisiale. Ko e hā ko ē ʻetau faʻē, Fātima, ko e hā ia ʻoku moʻoni. Tangi mo ʻene kole. Penitenia, mou ō penitenia, mou ō lotu hūfaki. Longoteme, faingofua e langa ha fale ia. Neongo ʻe ʻi ai e kiʻi feinga paʻanga, ʻe ʻi ai e kiʻi ʻaliaki. Ko e langa ʻoku faingataʻa taha, ko e langa e tangata. Mālō ko maʻu e miliona pe ko e fiha. Tolotolo mai mo pātele ʻo kiʻi mono mai e kamataʻanga ko ē. Ke fai pē ha sio e kamataʻanga ko e lahi e silini kuo maʻu, lahi e fakamole. Naʻe ʻikai ke u talaange ki ai, ʻai ke tau ō misa, ʻo talanoa paʻanga. Ka tuku pē ke siʻi fakaaliali mai. Pea u faʻo ʻo tuku ʻeku katoa. Ko e meʻa ʻoku pole ko ē ki ai, ʻa e lau ki ai ʻa e filōsefa. Ko e fakaloloma taha he ʻaho ni. Ke tau māʻoniʻoni. Ko e langa tangata. Ko e langa ia. Ka ʻosi e moʻui ni, ʻe veve pea muna e meʻa kotoa ʻoku tānaki. Koula mo e siliva. Ko e meʻa fai ki ai hono fakamaauʻi kitaua. Naʻe tokanga moʻui ke langa ke ke māʻoniʻoni. Longoteme. Feinga ke langa ke māʻoniʻoni ʻetau moʻui. Tuʻu he falelotu ko eni. Feinga ke ʻoua toe momofi ivi ʻo e fakahala, ivi ʻo e tēvolo. Tau hoko eni ki he fale ko eni ke fakanoluluku. ʻAi ke māʻoniʻoni e fale ko ia. ʻOua naʻa hoko ha fale Boxing Day, kuo ʻosi Boxing Day. Kae hoko ha fale ke tau feʻofoʻofani. Tau fesiofaki ki he tafaʻaki, kei moʻui ʻa Leatoa, siʻi kau Vaimā. Ko ʻetau fānau ena, ko e kau kumi fonua ua ena kuo nau foki mai. Makatuʻunga e meʻa lahi, ʻia kimoutolu kau taki. Mou tā ha sīpinga lelei. Kae muimui e tākanga. Pea ongoʻi pē kinautolu ʻo omi ki ha falelotu. Mo ka litusia, ʻo fonu laumālie. Tau fanongo ki heʻetau folofola he ʻaho ni, naʻa ku pehē ko e konga tohi fē eni. Pe ʻoku toe ʻi ai ha toe potu kehe ia ʻoku ʻuluaki sione ʻa e feituʻu. Fakamolemole ko e ka kifa. Tau fanongo ki he lau, ʻalu atu he feituʻu kehe. Teuteu ʻetau litusia. Teuteu ʻetau hima. ʻOua te repeat ʻetau meʻa, ʻetau Holy Week. Ko e tuʻunga māʻulalo taha eni. Te u ʻai atu pē ko e ʻaho valoki, ko e ʻaho ia akiaki. Kamata foʻou. ʻAi ʻa e kau tauhi misa. Ako, teuteu. Ka tau mātā ʻetau feiva. Tafe mei he ʻōlita ʻa e ʻEiki, ʻa e māʻoniʻoni. Tupulaki hoʻomou fānau. ʻA e meʻa naʻe ange ki ai ʻa Longoteme mei fuoloa. Kau pātele. Sio ko eni foki mai hoʻomou fānau tama. Ka ko e pole moʻoni. Fakaleleiʻi e moʻui fakafaifekau. Pea toe feinga ke tokolahi mai ʻa e kau faifekau. Kae makatuʻunga ia. Mou fai māʻoniʻoni ʻa hoʻomou moʻui. Pea kau ai hono fakahoungaʻi ʻa e hapai ʻa e masiva mei muli mamaʻo. Pea tau fakaʻaongaʻi lelei e paʻanga, fai māʻoniʻoni. He ko e ivi ia mo e foaki ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Fakamolemole naʻa ku ongo atu, ʻafungi hoku leʻo. ʻOku ou tui ko e angi pē Laumālie, koeʻuhi ʻoku tau maʻu he ʻaho ni tala fakatuʻamelie. ʻO hangē ko e tala fakatuʻamelie ʻa e siasi, ʻa e siasi angahalaʻia, kae kātoa e ngaahi moʻoniʻi meʻa ke fai ʻaki e fakafoʻou ʻa hono kakai. Foʻi uike ʻe nima naʻa tau fononga mai ai. Fakaʻamu pē naʻe ʻikai ke fakafoʻou pē ke vali hotau ngaahi loto fale. Pea foki mai e kau toli ʻo kumi ʻenau kā foʻou mo e meʻalele. Pea lahi e fonu e ʻū fale nō ʻi he loan. Kae masivesiva e potu tapu ʻo fakavaʻe ai e māʻoniʻoni ko e temipale. Temipale ko e tuʻu lavengofua naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai ange. Mo e ʻōlita toputapu ko e ʻatamai. ʻI he māmani ʻoku mālohi e ivi ʻa e poʻuli naʻa ku toe talanoa pē ki ai ʻanenai. ʻO faʻo ʻi hotau temipale, fakamolemole, ʻa e meʻa kehekehe, ʻa e veve, pea mo e ngaahi tāpuaki. Kau vakai atu ko ena ke fai kiʻi meʻa faitā mo holo mai. Naʻa ku maʻu tangi kitautolu he tāpuaki ko ia, ʻo e kiʻi mīsini ko ia. Naʻe ʻosi fai kiʻi pole lahi ke tā heʻetau ngaahi palōkia. ʻA e lahi ko e ʻū meʻa ke tokanga ki ai e tauhi sipi ke fakafoʻou ai e tākanga. Lele atu pē kofilimasio ia. Ko e ongo ia, māfana ʻeku tuʻa, hila mai, ko e kau paparazzi. Faitā kamokamosi ʻi he potu tapu, pea u talaange leva, tau kiʻi taimi ai, tau kiʻi tafoki lelei pē, kau faitā, mou ki lalo kātoa. Tuku e potu tapu ʻo e ʻOtua ke māʻoniʻoni. ʻOsi tala mo e kiʻi tuʻutuʻuni. Falelotu Fakaʻepisikopō. Meʻa pē ʻa Moseniolo. Fakaʻosi e ʻaho ni, ʻikai toe faitā, pe ko e mali, fanongo ki ai Moloni. Ko e mali, pe ko e hā e ʻū kātoanga siasi, faitā kotoa pē ki tuʻa. Fakatātā ʻa Malia Tupu Makulata. ʻOkanaisi, haʻu ki he kau ngāue palokia, ko e kau fokotuʻutuʻu sea. Pea ʻai ke nau vave ki ai. Pea ʻomai e kau faitā, faitā lele. Tuku e fale tapu ʻo e ʻOtua ke toputapu. ʻI ai pē taimi ʻe tau kiʻi pōtalanoa. Tau kei human pē. Ka kuo ʻomai e fanga kiʻi fakatātā ko ia, kāingalotu, ke tau ʻā. ʻOku tau ʻi he māmani ʻoku mālohi e ivi ʻa e fakapoʻuli. Kae tutu hoʻo maama ke teke. Pea ke lea, kapau ke sio ki he fakapoʻuli. ʻA koe tauhi sipi, ʻa koe ko e taki, ʻa koe tamai mo faʻē. ʻAho ni ʻoku longonoa, hangē ʻoku ʻikai ke lava ʻi ai ha ivi ia ke lea, ko e tau taʻaki longo ko ia. Liuliunga ʻa e poʻuli. Pea kata e ivi e tokotaha ʻoku haʻana e poʻuli. Te ne fai ʻe ia e olo fakamisiteli, he ko e poto ia. Ko e kau ʻāngelo ko ē naʻe laku ko ē mei ʻolunga, ko e poto ia. They're more intelligent than you and me. Ka ʻoku tau maʻu ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e tumutumu e meʻa ʻoku tau maʻu. ʻA e fefine ko ē naʻe faite pea ne aʻusia e mamahi mei he kamataʻanga. ʻO hangē ko koe fakafaʻē. ʻO hangē ko e faʻē ko ē naʻe siʻi tangi mai pea makaunga tangi. Kuo kuta pē ʻe Malia ʻa e meʻa kotoa pē. Aʻu ki he lalo ʻakau fakalava. Pea ko hono pale ko ʻetau pale he ʻaho ni. Fefine, ko ʻenau tama. Tama, ko ʻenau faʻē. Ko hono ʻuhinga ia, siasi, ke tau ʻā, fafangu. Ke tau kiʻi tulemohe tautolu he falelotu, naʻa ku start foki mai e houa 1, loi pē. Ka tau ʻā fuoloa ʻi he pae, ʻi he pae. ʻI talanoa fakaʻosi, ke ʻuhinga eni ko ē ki he fuʻu poʻuli lōlō ko ē ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Fai kiʻi polokalama fakafoʻou, faifekau ko eni, fiefia ai. Sai, ko hai mo koe ke fakalele ki menau, hū ki toutai mana ko ʻenau weekend, mo e youth, tokolahi, fiefia, mālō tokoua. Tau hanga tauʻi e poʻuli ʻaki e fafanga ki heʻetau fānau e fakahinohino e siasi mo e afua. ʻOsi ko ia, pau lea leva ʻa Tokonaki. Falaite ni mo talanoa ke. ʻA, ko ia ko e sio ki he fānau, nau kiʻi kulokula nau mata. Ko pea, naʻa mou mohe fiha ʻanepō? Nau kiʻi fesiofaki. ʻOku ou ʻilo ko e ʻai ke nau kiʻi taʻaki loi. Ka ʻi ai, ko e ʻeke pē ʻa e tauhi sipi ki he fanga sipi. Ko e ka fakatotolo ē ke ʻilo ko fē pātele mo e meʻa. Ka. ʻA, sio ko e mahino kiate au. Naʻe fai kiʻi polokalama he pō ko ia. Pea tanga, ʻe faifekau. ʻIo. Naʻe toe ʻi ai ha kehe, ʻikai, ko ia pē. Ko e fakatātā ia ʻe taha. Ke ʻā ʻa e tauhi sipi. Ko e meʻa ʻoku ui ko e tuʻu laveangofua. ʻE fakaʻilo ia ʻi muli. Ko e ʻikai ke ʻi ai ha mātuʻa tauhi fānau. Mo e fanga kiʻi tamaiki fefine, mo e fanga kiʻi tamaiki tangata. Ko e fakalele faikava, lele aʻu ki he taha, ua. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa mo e lea fefeka he ʻaho ni. Ko e tauhi sipi ke ʻā ʻa e tokanga, ʻosi ko ia pau lea leva faifekau. Mālō naʻa ku kiʻi fakamālōʻia hoʻo kiʻi weekend ni. Ka ko eni te ke toe self-defeat pē koe ia eni. ʻA ke ō mai ke nau kiʻi touʻa, ke nau kiʻi palupalu. Ke nau ō mai ke siʻi fakafoʻou. Ko ʻeku talanoa pē ha niʻihi pē ʻo e vivili e ngaahi meʻa ʻoku ui he ʻaho ni pea. Neongo ʻoku pōpoʻuli pea tau pehē, pea hā leva ai. Maʻu tangi tautolu he fili mo e tēvolo mo e poʻuli. ʻIkai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ke fafangu kitautolu. ʻE toki moʻoni ʻene maʻu tangi koe mo au. Makatuʻunga pē meʻa te ke fafanga ai koe. Ka ke fafanga ʻi he ngaahi tāpuaki fakaʻofoʻofa ʻoku ui ko e matelie mo e paʻanga, fakafetaʻi ko e tāpuaki ia. Ko e meʻangāue pē, ko e tool pē ia ki he meʻa mahuʻinga. Kapau te tau fafanga ia kae siʻi paea ʻa e temipale ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai. ʻA e fale manu. ʻUhinga ʻi Pētelihema, ko e fie ʻImanuela ia koe mo au ʻi loto. Pe ʻoku ke tui ki ai pe ʻikai, ka ʻoku tatali mai ke ke tui ki ai. Ke fafanga e moʻoni ko ia. Ka tau maʻu leva e fiefia ʻoku kakato. Ko e fiefia ko ē naʻa ku talanoa ki ai, mo e fuʻu loi ko ē ʻa Hollywood. ʻAlu mai ngaahi foʻi latest fashion he ʻaho ni. Sio pē ha taha he sioʻata. Ē, ko e kiʻi meʻa ngingila naʻa nau sio he tuʻuaki ko e meʻa solovali. Pea te fiefia, ʻoku te kiʻi look beautiful. Kuo te kiʻi sio mai ki ai, pea te pau foki ʻete kiʻi ʻalu tuʻutuʻu tonu. It's only for certain time. Ko e lahi ia ko ē ʻa e fashion ʻi he ʻaho ni. ʻIkai ke ngata ai. Ka tau tulitulifua ki he meʻa ʻoku maʻu ai e fiefia mo e punapuna. Ko e nofo ki he maama, lata ki he moʻoni, lata ki he meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa. Ka ʻoku ʻi ai ha kiʻi fakaʻofoʻofa, matamatalelei, fakaefefine, fakaetangata. Ko e kiʻi meʻa fakataimi pē, ʻoua te ke nofo mo haʻaki fuʻu ki ai. He te ne lohiakiʻi koe. Koeʻuhi ʻoku ke hanga koe ʻo tukuange fika ua, fika tolu, ʻa e poto fakaʻofoʻofa taha ʻi heʻetau moʻui. Ko hotau loto, tokaʻanga ia ʻo ʻImanuela. Tāpuekina kitautolu ʻe he folofola māʻoniʻoni ʻa hotau ʻEiki. Tui ki he ʻOtua, ko e Tamai Māfimafi. Pea ʻoku ou tui foki kia Sēsū Kalaisi, hono ʻAlo pē taha ko hotau ʻEiki. Tupu tangata ʻi he ngāue pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAloʻi ia ʻe he tāupoʻou ko Malia. Naʻa ne mamahi ia ʻi he pule ʻa Ponitō Pailato. Kalusefai foki ia, pekia, pea telio. Hāʻele ko ia ki he kau mate. Tuʻu ia ʻo tonu mei he pekia. Hāʻele ki hēvani. ʻI he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ko e Tamai Māfimafi. ʻE hāʻele mai mei ai, ʻo fakamaau ʻa e moʻui mo e mate. Laumālie Māʻoniʻoni, sangata ʻa e ʻEkalesia Katolika, feohi ʻa e kakai angatonu, mole ʻa e angahala. Kāinga ʻofeina, ke tau kole mo fakalea ki heʻetau Tamai, fai fakaʻatuʻi lahi, ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e siasi kae ʻumaʻā hotau māmani, hotau ngaahi loto fale fakafāmili, kae ʻumaʻā e fiemaʻu ʻa hotau palōkia ni. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi ki hoʻo folofola. Ka mau hanga atu ke ʻoatu ʻemau fakatangi. Koeʻuhi ko ʻemau ngaahi aʻusia e ivi ʻo e poʻuli, mo e ivi tamaki ʻo e fakahala. Ka ke fai mai homau faitokonia. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ko Kalaisi naʻe ʻaloʻi ko hotau Fakamoʻui, te ne ala fakaofi ʻa kinautolu kuo teʻeki ke fāʻeleʻi. Fakatauange ko e ʻOtua, ko e tupuʻanga ʻo e moʻui kotoa, te ne fakangata leva e fakatōtama mo e kotoa e ngaahi fōtunga ʻe fetāʻaki ʻi hotau māmani. Fakatauange ke tau langa ha sōsaieti feʻofoʻofani mo faitotonu, pea mo fakavaʻe ʻi he fakaʻapaʻapaʻi e tokotaha kotoa mo e moʻui kotoa pē. Fakatauange ko e ʻOtua naʻa ne fekauʻi mai hono ʻAlo ke fakahaofi, ka ʻoku ʻikai ke tauteaʻi, ʻe ala atu ki he ngaahi mafu kotoa ʻo kinautolu naʻe fakatōtama, ke ʻomi kiate kinautolu e meʻaʻofa ʻo e fakatomala mo e fakamoʻui. Fakatauange ko e fānau kotoa naʻe mole ʻo tuʻunga ʻi he fakatōtama, te nau maʻu e nofoʻanga taʻengata kuo tokateu maʻa kinautolu ʻi hēvani. Fakaʻofeina ke tau siʻi longo siʻi pē, fakakaukau ki he ngaahi loto fale, e fāmili ʻa e lotoloto, Selusalema tonu, ʻIukuleini, Lūsia, ʻAfilika, e ngaahi fonua ʻoku ʻi ai e fetāʻaki, e ivi ʻo e poʻuli, mole ai e feongoʻaki, e feʻofaʻaki. Tau kiʻi fakalongo siʻi ʻo fakakaukau kinautolu ʻi heʻetau lotu ʻoku fai. Tō Malia, ʻoku ke maʻu e kalasi, ʻiate koe e ʻEiki, ʻe monūʻia koe ʻi he fefine kotoa pē, tāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sīsū. Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, ʻaho ni mo e foki mai mate. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Hoko atu ki he lolotonga ni ki he liturujia ʻo e ʻEukalisiā. Ko hono ʻamanaki ke maʻu ʻa e sino ʻo hotau Fakamoʻui. Hoko atu pē mo hono fakatali ʻEiki ʻa kinautolu fuofua tali ʻEiki. Pea mo e teuteu ke maʻu e sino tapu ʻo e ʻEiki. ʻOku ou kole kāinga koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ke tau tamai ʻi heʻetau feilaulau ni. ʻEiki ē, naʻa ke foaki mai hoʻo moʻui kiate kimautolu, neongo kuo teʻeki ke mahino kiate kimautolu. Tali lelei muʻa ʻemau ngaahi meʻaʻofa ʻoku mau foaki atu ʻi he ʻofa, pea fakaʻataʻataaʻi kimautolu mei heʻemau ngaahi angahala. ʻIa Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Tauange ke ʻafio ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. ʻEiki, hake homou loto. Ke tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. Tamai Māfimafi, ko e ʻOtua ʻoku moʻui, ʻoku mau fai lelei maʻu ai pē mei he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻo māmani, ke mau fai ha fakamālō ki he ʻAfiona ʻo tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻOku ke fakafou ai pē ho siasi ʻi he ngaahi kuonga kotoa pē, ʻaki hoʻo foaki mai ʻa e kau tangata mo e kau fefine ʻoku nau makehe atu he moʻui māʻoniʻoni, ko ha kau fakamoʻoni moʻui ki ho ʻofa ʻoku ʻikai holo ia ʻi ha taimi ʻi he moʻui. ʻOku nau fakamaamangia ai kimautolu ʻaki ʻenau moʻui līʻoa, pea nau tokoni ai kimautolu ʻaki ʻenau ʻūfaki taumaʻu, ke mau hoko ko e kau fakamoʻoni moʻui ki ho ivi fakamoʻui. ʻEiki, ʻoku mau fakapikipiki ʻa e ʻAfiona, fakataha mo e kau ʻāngelo mo e kau māʻoniʻoni ʻo langi na, ʻo mau viki ai pē ʻa e ʻAfiona, ʻo mau pehē maʻu pē. Pīkiʻi e kotoa e meʻa fuli pē te ke ngaohi, koeʻuhi ʻoku ke fakamoʻui pea mo fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻo tuʻunga ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki. Kae ʻumaʻā foki e māfimafi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻoange ke u fakatātaaʻi mai kiate koe ʻa hoʻo kakai filifilia, ke ui ke nau malava ai ʻo fai taha ʻi hono momoi hake ʻo e feilaulau maʻa ki he ʻAfiona. Pea ke fai pē maʻu pē taʻetuku mei he hopoʻanga ʻo e laʻā ʻo aʻu ki hono tōʻanga. Ko ia ʻoku tuʻunga ai, ʻEiki, ʻemau tautapa ki he ʻAfiona, ʻo feitaulalo ke fakamāʻoniʻoniʻi ange muʻa ʻaki ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ngaahi meʻaʻofa ko eni kuo mau fakataha ʻi hono ʻomi ke fai hono momoi hake ki he ʻAfiona, koeʻuhi kae hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa ʻo ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki, ko Sēsū Kalaisi, ʻa ē naʻa ne fekauʻi mai ke mau kaungā fai pē maʻu ai pē ʻa e feilaulau ni. ʻI he pō naʻe lava ki ai ia, naʻa ne toʻo hake ai ʻa e mā, ʻo ne tomuʻa fakafetaʻi ai kiate koe ʻEiki, pea ne toki tāpuakiʻi ʻa e mā pea pakipaki, ʻo tufaki ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē: Mou toʻo eni, pea mou kai kātoa ai. Ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Naʻa ne toe fai pehē foki, hili ange pē ʻenau taumafa, naʻa ne toʻo hake mo e ipu, ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē ki he ʻAfiona, pea ne toki tāpuakiʻi leva ʻo ʻoange ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo foki mo eni, pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni ʻa hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa e laui kuonga pea taʻengata. ʻE lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu, ʻa e kakai kotoa pē, kae fakamulemuleʻi ai ʻa e angahala. Pea mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻAlā Tamai, ʻoku mau kaungā fakamanatu ai pē ʻa e pekia fakamoʻui ʻa ho ʻAlo, pea mo ʻene toetuʻu ʻi he kolōlia, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻene hāʻele hake ki langi na. Pea ʻoku mau lolotonga nofo ni ʻo talifaki ki haʻane toe hāʻele mai. Pea ko ia ʻoku tuʻunga ai, ʻEiki, ʻemau momoi hake eni ki he ʻAfiona mo e loto ʻoku mātuʻaki ʻoange fau ʻa e feilaulau māʻoniʻoni mo fakamoʻui ni. Pea ʻoku mau toe tautapa atu foki ki he ʻAfiona, ke hangai fofonga hifo muʻa ki he moihū ko ē ʻoku lolotonga momoi hake eni ʻi ho siasi, ʻa ē naʻe tuʻunga ai homau Huhuʻi. Pea ke tuku mai muʻa kiate kimautolu ko ē ʻoku fafanga ʻaki ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo ho ʻAlo, ke mau fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ke mau hoko ai ko e sino, ko e laumālie pē taha ʻia Kalaisi. ʻIo, tauange ke ngaohi kimautolu ko e meʻa feilaulau ʻe tuʻuloa ʻo lauikuonga pea taʻengata maʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai ʻa e tofiʻa ko ē ʻoku lolotonga fakakoloa ʻaki ʻa hoʻo fānau filifilia, ʻaki ʻa e taupoʻou kolōlia ko Malia ko e faʻē ʻa e ʻOtua, mo e kau ʻaposetolo monūʻia, mo e kau mālitile langilangiʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fua pē, Ko e ʻoku tuʻunga ai ʻemau ʻamanaki te nau faitokonia maʻu pē kimautolu, koeʻuhi ko ʻenau hūfaki. ʻEiki ē, ʻoku mau tangi mamahi atu ke ʻutuʻutuʻungaki ai pē ʻa e femelinoʻaki mo e moʻui fakalaumālie ʻi māmani kātoa, tuʻunga ʻi he feilaulau puhuʻi ni. Tauange foki ke ʻafeitaulalo e ʻAfiona, ʻo toe fakamālohiʻi ange ke taʻemauea ʻa e tui pea mo e ʻofa ʻa hoʻo siasi ʻaunofo ni. Pehē foki ki hoʻo tamaioʻeiki, ka ko homau Tuʻi Tapu Falakiko, kae ʻumaʻā ʻEiki Katinali, ʻio, pea mo e kau ʻepikopō kātoa ʻo māmani, kae ʻumaʻā e faʻahinga tapu, pea mo e kakai kotoa pē kuo ke fai honau huhuʻi. ʻAlā Tamai ke ke hanga ʻe he fofonga hifo muʻa ki he ngaahi kole ʻa ē ʻoku fai hake ki he ʻAfiona ʻe hoʻo fāmili ko ē, kuo ke hōifua ho finangalo ke nau tutuʻu mai. Tamai angalelei ē, ke ke ʻafeitaulalo ʻo toe fakafāfāʻutahaʻi mai ʻa hoʻo fānau ko ē kuo nau movetevete holo. Ke ke hanga ʻe he fofonga hifo muʻa ki homau fanga tokoua ko ē kuo nau pekia. Kae ʻumaʻā foki ʻa kinautolu kotoa pē ko ē kuo nau hiki atu pē mei he maama kovi ni, ka ne nau fakahōifuaʻi ʻa e ʻAfiona ʻi lalo ni. Ke ke talitali lelei muʻa kinautolu ʻi hoʻo puleʻanga ko ē ʻoku nofo fakaʻamua ʻe homau loto. Ke mau toki fakataha atu ai mo kinautolu ʻi ha ʻaho, mau kaungā fonu mahuohua fakataha ai ʻi he fiefia ʻoku taʻengata, tuʻunga ʻi heʻemau mātaaʻia hoʻo langilangi. Koeʻuhi ko e Kalisito ko homau ʻEiki, ʻa ē ʻoku ke fakafou mai ai ki māmani ʻa e ngaahi meʻa lelei fuli pē. Koeʻuhi ko Sēsū Kalisito, fakataha mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻunga foki ʻiate ia, ʻoku fai hake ni ai kiate koe, ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e langilangi mo e kolōlia fakaʻaho fuli, ʻo taʻengata pea taʻengata. Tau faikole leva ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua, ʻaki pē ʻa e kole ko ē naʻe fai hono akonekina kitautolu ki ai ʻe hotau Fakamoʻui. ʻEiki, ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻa e huafa, ʻomai ho puleʻanga, ʻa e finangalo ʻi māmani, ʻi ko ia ʻi hēvani. ʻOku mai ʻaho ni ʻemau meʻakai fakaʻaho. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, mau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku faihala mai kiate kimautolu. ʻOua naʻa ke tuku kimautolu ke mau feinga ke fakatauhele, ka fakahaofi kimautolu mei he kovi. ʻEiki ē, ʻoku mau tangi atu, fakahaofi kimautolu mei he ngaahi kovi fua pē. ʻAfeitaulalo ke toka ʻa e melino ʻi he lotolotonga ʻemau ngaahi ʻaho. Pea tuʻunga ʻi he tokoni mai ʻa e ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē, ka mau nofo ʻo talifaki atu e hāʻele mai ʻo homau Fakamoʻui ko Sēsū Kalisito. ʻEiki Sēsū Kalisito, naʻa ke folofola ki he kau ʻaposetolo ke pehē, ʻOku ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko ʻaʻaku ia melino ʻoku foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala, ka ki he tui ʻa ho Siasi. Pea ke tuku mai maʻamautolu ho melino mo e uouangata ʻo e puleʻanga, ʻa ē ʻoku ke ʻafio ai pea ke pule ʻo taʻengata pea taʻengata. Tauange ke toka maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Kāingalotu, ke tau foaki atu e melino ʻa Kilisitō. Ko eni ʻa e Lami ʻa e ʻOtua ʻoku ne fua ʻo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ka ko kinautolu kuo fakaafeʻi ki he kātoanga ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ke tau lotu. ʻEiki, ʻe neongo e fakamoʻoni tui ki ho ʻAlo naʻe ʻikai ke tali ki tuʻa, ka naʻe fakakalauni ʻe he kau haohaoa ʻaki e kalauni ʻo e moʻui he ʻaloʻi ho ʻAlo. Tauange ko e kakai kotoa pē kuo nau ʻinasi ʻi ho ngaahi ʻofa he ʻaho ko eni, ke nau aʻusia e kakato ʻo e fakahaofi ʻi ha ʻaho ʻi hēvani. Mau kole eni hūfanga pē ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Kau tali ʻEiki, ʻikai ke fai ha afe kiate kimoutolu he ʻaho. ʻAlu atu e malanga lōloa he maama pea mo e moʻui ʻoku talamonū atu kiate kimoutolu, mo e kau kotoa pē heʻetau misa, ke tau hapai e feilaulau ʻi he kole ʻa e Siasi, ʻo ne lotu ko ia ʻoku kātoa heʻetau meʻa feilaulau. Talamonū atu ki heʻetau fānau, nau teunga lelei. ʻE peki pasipasi mai ʻEiki, fānau maʻanautolu. Naua Fīnau, fakaholo atu he lava ʻetau misa, ʻo tuʻutuʻu ʻetau litusia, tau kamata ʻi falelotu ni, kae hoko atu leva ʻetau toenga e ouau fakaʻosi, tukuange ʻetau fononga ai pē ki heʻetau holo, ʻi Honolulu, fai tāpuekina ia, hoko atu ai pē ʻetau pō ki Vā. Ke tapu ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Ko e huafa pē ʻo e ʻEiki ʻoku ne fai tokoni ʻa kitautolu. Hangē ke ifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke mou ō ai ʻi he fiemālie, pea ke mou ofi mo tauhi ʻa e ki he ʻEiki. fai hiva ke kua muʻa e hiva ki ha sanga taupeta. Tulou ki he feituʻu, pea mo e fetuʻu ʻoku tuʻu tonu. Pea hoʻatā mālie foki ʻa ʻene huhulu mo ʻene talafungani kuo ʻi māmani ʻa e melino. ʻIo, ʻa e melino ʻo e fakatuʻamelie. Fakatulou atu pea mo e ʻafioʻanga ko Kauvai mo hono tala. Fakatapu ki he ʻEiki Katinali Soane Patita Paini-Mafi mo haʻa naite ʻo e lotu. Ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Tapu ki he tulutulu mafua e fale ʻo Sinaʻeʻeiki. Houʻeiki tauhi fonua mo fale ʻa matāpule. Pea kiate kimoutolu hono kotoa kuo tau ualolo ʻi he kelekele ʻo e lotu, pea mo e ʻapi nofoʻanga ʻo Malia ʻoku tala ko e Vila Malia. Ke fakatapui mo huufi ʻa e ngāue kuo lava ni. Talangata hē pea ke u ʻunu atu ai ke mamaʻo, kau talangofua ki hoku fekau, ko hono talitali ʻo e ʻaho mo hoʻomou meʻa mai. Mau ō, ʻomi muʻa ha ngofua ke fai atu ha fakahohaʻa. Ko e siʻi pē lele ʻa kaihaʻa, kae fai pē. He kuo te taʻimālie he ʻaho ni, he kuo ʻikai malava ke mangungu ha meʻa tuʻunga pē ʻi hoto fakangatangata. ʻIsa, kuo tateme ʻa e lupe mei he sia, pea ongo hono ʻeko ʻi Tonga ʻakau. He kuo nau kafa, pea mo kakato ʻa e fakatefisi ʻo e fale naʻe langa. Kuo feongoʻaki ʻa e fakaulu mei he vai ko Felefonu, ke tala ki Loutokaiano, ke mau kātoa mai. Ke fakafetaʻi mo fakahounga ʻa e fakanimamaka ʻo e ngāue ka kuo lava. Moʻoni ʻa e tau ʻaʻalo ʻa e kau fatu folofola. Ko e ngāue ni naʻe fai tangi pē ʻa hono fakaheka. Ka naʻe fai ʻaki pē ʻa e tui, kātaki mo e mau ʻofa. Ne hangē haʻamau fakalaʻā ʻi Siaʻatamakiʻi. ʻAho ne ʻikai ha taele he tulutā he lepa. Kae fakafetaʻi pē, ne mau tūʻuta pē, ka mau tuʻu ʻo mamata. Hangē ko e pā mai ʻa e maka ʻi Holepi, ʻa e vai ne inu ai ʻa haʻa ʻIsileli he toafa. ʻA e ngaahi nima ʻofa mo e tokoni mei he ngaahi tuliki ʻe fā ʻo e kolope, fakafetaʻi, he ko hono ola ē kuo mou meʻa ki ai. ʻEiki Katinali, ʻumaʻā e houʻeiki fakaafe, mo kimoutolu kuo mou meʻa mai mei muli, pea kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻi he ʻaho ni, pea mo e kātoanga ni, ʻoku ou mātuʻaki fiefia moʻoni ke talitali lelei kimoutolu. ʻi he tuku taimi pea mo e neongo ʻa e ongoongo ʻa e taimi, paki mangamanga pea tuʻutai ʻa e fatongia, mo hono fakamāʻopoʻopo e fakaʻosinga ʻo e taʻu mālō ne fakaola ai ʻa e ngāue ni, lolotonga ʻetau fononga mai ai. ʻEiki Katinali, hoʻo meʻa heni, pea mo hono fakaola ʻo e ngāue ni, ko e falakesi ia mo e ʻēseni ʻo e maluʻaki mai ʻa e taumamaʻo. Houʻeiki fakaafe, ko hoʻomou meʻa mai, kuo mou tatafi ai ʻa e kavakava ʻo tuʻatamaki, pea kuo mole ai mo e ongosia, kae fakafetaʻi, ko e ʻEiki pē naʻa ne fakakakato mai ʻa e ngāue. Siʻi kāinga Longoteme mei Nuʻusila, ʻAositelēlia kae ʻumaʻā ʻAmelika, pea mo kimoutolu ʻa e kāinga ʻofa kotoa pē kuo mou meʻa mai ki he fakamafola lea pea mo e ʻata, ha feituʻu pē ʻi he kolope. Hoʻomou kau mai kuo hoko ia kiate kimautolu ʻi he kolo ni mo e palokia ni, ke matangalo ʻi he siʻi ʻa ʻene kihi. Pea puli foki meiate kimautolu ʻa homau fakangatangata, kae teʻia ʻiate kimautolu ʻa e hehenga ki he taukakapa. Pea ʻi he laumālie ʻo e fetaliaki ʻa e kau ʻāngelo ʻi he pō ʻaloʻi, ko e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, pea ko e melino ki māmani ki he kakai ʻoku nau loto lelei. Fakatauange ke tau kātoanga fiefia mo e tamasiʻi kuo toki ʻaloʻi, pea ke tau ʻinasi kotoa ʻi heʻene melino, kae ʻumaʻā ʻa e fānau valevale naʻe fakamatangaki meiate kinautolu ʻa e faingamālie ki he hala fononga ʻo taimi. Mei he kāingalotu hono kotoa, ʻoku mau talitali fiefia kimoutolu he efiafi ni, leveleva ʻa e fakahoha ni. ʻOku ou kole atu muʻa ki he pule ngāue ke ne fakahoko atu ʻa e fakamatala ngāue. ʻOku ou kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā ke fakahoko atu e fakamatala ngāue naʻe fakahoko ki he Holo Vila Malia. ʻEiki Katinali, naʻe fai e palani ko eni ʻo tā e palani he ʻenisinia, ko e minisitā ko Seventini Toumoʻua. Naʻe fai e palani ko eni ʻo fai ai e feinga paʻanga ʻa e kāinga hono kotoa, ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila, mo siʻi kāinga ʻofa kotoa pē naʻa nau ʻofa mai mei he tapa kehekehe ʻo māmani, ki he ngāue ko eni ʻo tau tānaki ai e paʻanga ʻe 1,018,462. Naʻe tanupou e fale ni, ʻEiki Katinali, ʻi he ʻaho 15 Maʻasi 2021. Tupu mei he Kōviti 19, naʻe toloi ai e ngāue hono kotoa, pea toki fakahoko ʻi he 2023. ʻA eni ʻoku tau aʻusia ki ai. Naʻe fakakātoa e fakamole ko eni ki he fale. Naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 1,024,994 sēniti 96. 1,024,923. Ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ngāue, ʻEiki Katinali, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha moʻua ki he fale ni. Tauange ke langilangiʻia pē ʻEiki ʻi he ngāue ʻoku fai, pea ke ʻaonga foki ki hono kakai. Leveleva e malanga. Toputapu ʻi he vai, fai ʻaki hono luluku, ka toputapu ʻi he holo. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko eni ʻa e taha ʻo e ngaahi meʻaʻofa mahuʻinga ʻoku lavengamonū ai ʻa tangata, ko e vai. ʻA ia ko e fakataipe ki he maʻu. Ne mau ʻinasi he vai ko ia ʻi heʻemau papitaiso. ʻIo, ʻoku mau kei pōlepole ai ʻi he vai ʻo e moʻui naʻe tafe ʻi Kalevale. Tauange ko e vai ni ʻe luluku ʻaki ʻa e holo ni, pehē foki ki he ngaahi ouau ka hoko mai. Ka ne fakamāʻoniʻoniʻi ʻaki ʻa e ngāue kotoa pē, pea mo kinautolu kotoa pē te nau ʻahia ʻa e holo, ʻa ia ʻoku taku ko e ʻapi nofoʻanga Malia. Mau kole eni kotoa hūfanga he tamasiʻi ʻo e melino, ka ko hotau Fakamoʻui. ʻĀmeni. Kole atu muʻa ke tava e maka. Ko e holo Vila Malia, ʻufi ʻe ʻEiki Katinali Soane Patita Paini Mafi, ʻaho 28 Tīsema 2023. Lotu tāpuaki ʻo e maka. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e kamataʻanga, pea mo e ʻAfiona ai pē te mau iku ki ai. Hakainangi tau ʻemau moʻui, pea neka homau loto. ʻIo, tuku ke mau ʻinasi fakataha mo e haʻa tangata, ke fakakoloa e taʻu. Ka ko e tēpū ʻa e maʻalali ko eni, ko e fokotuʻu ʻa e maka ko eni, ʻo manatu ʻaki e ngāue mālō kuo fai ʻe he kāingalotu. Ko hono langa ʻo e fale hūfanga, ko e ʻapi nofoʻanga Malia. ʻI heʻene mahuʻinga homau tukufakaholo, mau kei fie tauhi ʻofa homau ngaahi nima meʻa, ka ko e fakamanatu foki ʻo kinautolu ʻe nau tō tau lolotonga ʻo e fakahoko e ngāue. Fakatauange ʻOtua ke hoko e maka ni ke ne talanoaʻi ʻa e hisitōlia ʻo e lotu. ʻI he longoʻanga ʻe taʻeteme ʻa e lupe ʻi he kahaʻu. Hūfanga ʻemau kole ni, ʻia Sēsū Kalaisi ko ʻImanuela, ʻamanaki hoko mai ko homau Fakamoʻui. ʻĀmeni. Ke tau lotu. ʻE Tamai mohu ʻi he fai manavaʻofa, ʻoku ʻikai malava ke mau ʻauliliki ʻa e monū mo e tāpuaki kuo mau taimālie ai. Ko e meʻa pē taha ʻoku ne fakamoʻoniʻi mai ʻaki ko hoʻo ʻofa. ʻA e ʻofa ʻoku ʻikai hano ngataʻanga. ʻOku mau fakafetaʻi atu kuo kakato ʻa e ouau ni. Pea ʻoku toe fakaafeʻi ai pē ho Laumālie ke tau fakakakato ʻa e toenga ʻo e kātoanga mo e fatongia ʻo e efiafi ko eni, pea mo ʻapongipongi na foki. ʻA ia ko ʻemau fai, ke ke hūfaki mai maʻa kimautolu, ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni.